Betemu baru kitai peninga dalam program Leman Berita baka selama penatai aku ke minggu tu mai ke kita lima iti cherita aku udah disedia dutusun aku manah-manah udah dikelip manah-manah nganti deka dutusui ngagai kita. Deka nanya kita, kita udah besedia? Udah ngan lama nganti betisi radio ba berengkah meh kitai enggau lima iti leman berita ke udah digempuru aku ke minggu tu. Nama leman berita kitai ke sekali tu? Keterubah tu aku deka ngenang senentang tanah berenyang ke nyadi di menua China empai lama ke udah. Kedira iya dalam bulan enam tu tadi ya, tanah berenyang tu. Bisi siti kisah iya ke de kunsi orang ba dalam media sosial. Ngenang sepintu diri sebilik. Sebedau tanah berenyang tu ke nyadi, sida nya nyendiaka diri deka makai. Apai iya bisi, indai iya bisi, enggau dua iku anak sida tadi benung betugung, benung begempuru, begelumu ba mija deka makai. Duduk sida tadi, Makai, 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 ku apai. Kitu makai umbah nya meda telipon, ku iya ngangauka anak peninga. Mansang meh sida nya tadi ngulihka asi, indai nyungkit asi, anak tadi pan ngulihka lauk. Engkah ba pinggai. Enda mukai-mukai bedau bedau sempat nyegulka pemakai. Ngujungka rumah sida tadi nyu begegal. Apuh, salah tu. Uh, lari kitai, ku iya. Nyu berenyang tanah tu gempa bumi, ku apai iya. Lalu lari apai iya. Apai iya dulu lari muka pintu ngerandang pintu. Indai iya tadi nyu enggau sabak-sabak ngangauka bala anak iya. Anak iya siku iya ke biak nya tadi udah engkechit anak lelaki ke siku udah engkechit. Anak iya ke besai tu tadi nama pengawa. Aaa nyadi sida tu tadi peninga diau ba tingkat semilan sebuah rumah aaa rumah tinggi rumah flat ku kitai ya apartment tu tadi tingkat semilan sida diau. Lebuh tanah berenyang nyadi anak ke besai tadi dipelaba ka ku engka nya meri lima tauka pemeri enam. Gebuk-gebuk pendiau ganggam-ganggam deh kira ke bepelaga isi nembiak tu tadi gebuk-gebuk. Iya nya tadi mansang ngagai dapur kin. Orang bukai naban ke nyawa diri iya mai. Mangkuk asi ke de ka disuap nya tadi mansang kin. Apai pan malik ngagai iya. Nyu teberenggal agi mata apai malik ngagai iya. Amai dek anak ku iya. Orang bukai nyelamat ke nyawa dik nyelamat ke mangkuk nya. Chukup bam dik tu ku iya. Orang lari dik maju aku iya. Uji tinggal ke dik mangkuk nya dik. Dah dik lebuh aku lagi ku apai. Alu kin mansang iya baru ngagai. Mija makai ne dian peninga. Nyadi utai tu bisi dipeda CCTV. Datai ba mija makai din tadi kumbai kita ngengkah ke mangkuk enda. Dipegai iya mangkuk nya tadi lalu disegul-segul iya asi ambi iya lawak kengka lawak ke bisi segul benyawa de din. Apai nyu rauh-rauh ngangau ke apu ni di ku apai iya. Mansang iya ke belanda ngagai kin. Enda nemu ke ni apai enggau iya. Engka nya tempap orang meh iya. Ba mua pintu laban enda dipeda. Sida tadi mujur ngenatai kediri ba baruh dedin kira iya udah sejam utai nya nyadi udah aaa terenah udah likun semua baru sida mulai diri ke atas. Pengawa sida tu diri menyanak peninga. Orang bukai nyelamatka nyawa anak dulu nyelamatka bata rekung dulu laban iya rapa perut ngai nyadi enda diisi. Akai nya tadi peninga leman berita kitai keterubah. Uh, ukai tu semina nya tadi ukai semina ngeleka ke pinggai makai tadi. Kengka lawak ke bisi dia ambi mega segul lalu menyawa. Kita mansang ngagai leman berita kitai kedua ke sekali tu. Leman berita kedua tu peninga agi mengkang di menua China. Tu tadi ngenang senentang sebuah kompeni. Aa uji ku nanya kita nama ubat nyamuk kena kita ke diatu. Iya ke main spray nya tauka ngena karan nya bisi ubat nyamuk karan ke maya ditu. Pia mega bisi ubat nyamuk ke ngena ai tumpil ke kitai ba dinding idup ka karan iya nemu nyepray ke nama kitai bau ke deka enggai nyamuk. Kitai enda ulih ensium laban nadai bau mina nyamuk aja ensium ubat nyamuk nya. Aa selalu iya tadi tang iya ke suah dikena kitai ubat nyamuk tungkun. Agi ingat kitai ubat nyamuk kitai kelia agi zaman 80-an kelia bisi chap ikan mas begagai, bisi chap rimau belanggar kuyu. Enggau mayuh macham ubat nyamuk ke bukai. Mayuh macham ubat nyamuk kelia ne ya. Nyu indu nyu lelengau meda ubat nyamuk kitai kelia. Nyadi ke sekali tu peninga sebuah kompeni di menua China, ari kelia lia menua China tu ngaga ubat nyamuk. Nyadi sekali tu sida iya udah moden agi, pandai agi, landik agi ngaga ubat nyamuk. Ubat nyamuk da gaga sida diatu ngena laser. Nadai tungkun api diatu. Tumpil ke ba karan, ubat nyamuk nya nemu scan ku jaku orang kemaya hari tu ngiga ni bagi nyamuk ke terebai tadi. Ama mansa timbak ngena laser. Ama mansa timbak ngena laser. Ha nya ubat nyamuk digaga sida tu. Diberi nama Photon Matrix. Nyadi diberitaka ubat nyamuk bansa baru tu ulih nimbak 30 iku nyamuk sekali. Enti nyema nyamuk nya ka datai nyerang ka nganit kitai. 30 40 iku. 30 iku nya sigi ulih timbak iya sekali. Aaa pama ubat nyamuk tu nih aaa. Kitai nganti ubat nyamuk tu digaga laban ke diatu agi benung dipansik ubat nyamuk nya. Agi benung diuji ke sida iya ni penyauh ulih timbak ubat nyamuk tu agi benung diuji ke sida. Nyadi udah bekau mujur ila tentu bisi dijual. Aaa nyamai agi kelebih agi aaa dikena kitai ke rindu nginti kini aaa nyamai laban ngambika kitai enda perlu enda ibuh agi betungkun ke ubat nyamuk ngena api. Naka ke ditu peninga bisi dua bansa ubat nyamuk nya digaga sida iya ulih nimbak penyauh tiga meter enggau pia mega enam meter ai ke digaga sida tu. Nyadi tu meh peninga aaa penemu baru ke dibai ari menua China laban sida tu landik ga ngaga aaa perengka ke baru maya hari tu nemu ngaga kapal, ngaga bilun, ngaga talipaun semua mayuh macham ti temu. Nyadi ditu sida ngaga ubat nyamuk chara baru. Ukai ubat nyamuk main tungkun agi nyu ngasuh kita nyu sengak ensium ubat nyamuk semalam-malam. Tang ke diatu sida ngaga ubat nyamuk ke ulih nimbak nyamuk. Nyadi kitai mansang ngagai leman berita kitai ketiga ke sekali tu peninga. Nama leman berita kitai ketiga ke sekali tu? Leman berita kitai tu nyadi di menua Kalimantan di Indonesia dedin. Aa nama berita kita di Kalimantan di Indonesia? Aku ninga-ninga rita kita bisi udah Ampit ninga ke kami program YFM Iban di Sarawak ditu. Terima kasih ngagai kita ngenatai ke pengaga ati kita ke bisi ampit ninga mending ke kami ya. Nama berita kita menyadi wai menyadi terima kasih meruan meh begulai enggau kami nyukung program kami ya. Awak ke program kita tu tadi ukai semina didinga di Sarawak aja tang mega ampit diberita ke kita di Kalimantan dedin di Indonesia dedin ya. Kami mayuh program tau dipasuk kita chata kenyalang pun kita tau begulai enggau kami mendingka program kami enggau pia mega lagu-lagu peminta ke bukai ya. Terima kasih ngagai kita nya mentadi peninga berita badas ya ulih didinga frekuensi tauka gelumbang radio YFM Iban din ulih didinga bala menyadi kitai di Kalimantan dedin. Nyadi ngenang senentang nama. Emm. Tentu nama kitai nya tadi digaga nama pandak, bisi nama panjai, bisi nama nya tadi David Langkung anak Sanu. Bisi baka nya, bisi nama Shirley Limban anak Sanu. Bisi ga nama ira baka nya. Aaa tang kemaya hari tu bisi orang ngena nama panjai agi nyu pedih ka disebut nyu beputar dilah didin nyu ngulum dilah nyebut nama anak kemaya hari tu. Bisi nama bala anak kaban tak. Sampai tiga empat renggat nama tadi baru anak sano. Haa. Ini tadi pa nyo bebelit di lah. Pengujung nama nama Mang deka ngau ke orang. Nama ngemanjai-manjai nya pengujung Mang. Ari mit sampai ke tuai deka ngau orang Mang. Ni maya nama nya disebut amai-amai. Enti lebuh ngisi IC sigi pedis. Penuh IC enggau nama. Bedau agi datai ba address ba alamat. Nyadi di menua Indonesia deh peninga, semadi kita ngenang senentang nama, dia deh bisi siku nembiak indu eh berumur 18 taun baru diviral ke orang empai lama. Iya tu tadi datai rindu ke dikumbai Kota Waringin Timur di Kalimantan Tengah dedin, balat amai dikenang ba media sosial ketegal ngembuan nama pemadu iya pandak, nyamai disebut nyamai ditulis. Si aja nama iya. Nyadi nembiak tu peninga iya ke belajar ba Universiti Muhammadiyah di Kalimantan Tengah nya madah kediri iya nya tadi anak ketiga. Diberi nama Si aja nama. Nadai nama bukai. Ukai SEE Si ukai. Si aja nama. ABC. Nyadi iya ke belajar ba universiti nya tadi peninga madah kediri apai indai iya suba. Enti iya ada lelaki deka diberi nama Z tang ketegal iya ke indu diberi nama C. Nyadi iya mega madahka lebuh ke ngaga tingki, orang ke gerista nama iya pen tekenyit tang pekara tu mujur diputarka nadai nadai ngawa tau ngena nama pandak tau ngena nama siti urup aja ba menua Indonesia tang ba menua Malaysia ditu aku enda menemu sekali ke ulih enda kita ngena nama A anak sanu, B anak sanu, C anak sanu enda nemu ulih kena kini. Aaa tang peleba ke ku enda kita sanggup ka meri nama anak kita A anak sanu nya nyadi. Nya meh tadi peninga ngenang senentang nama ba menua Indonesia din leman berita kita ke tiga ke sekali tu nyadi ngagai kita ke aaa baru ngembuan radio sandik ngenatai ke pengaga ati ngagai kita bejimat meh lebuh milih nama. Kasian nembiak ila salah beri tua nama peneka ati tua meri tua nama malu begulai enggau kaban ila. Kitai belelak dulu udah tu lagi peninga bisi aaa dua iti leman berita nganti kita begulai enggau aku baru udah tu. Kitai mansang ngagai leman berita kitai ti kedua ke sekali tu peninga nama berita kita ke minggu tu lama enda betemu nama enda betunga iya. Tentu kita betanya dini inu sanu tu jauh pejalai kami au din datai di Seratok datai di Krian datai di Kelua dah din haa nya iya. Terima kasih orang Kelua kelebih agi bala kita di Rumah Mulok dah din kita ke udah ngambat ngatur. Endur kami diau kelebih agi bilik nombor 11 endur aku diau ya. Boleh tahan tinggi sadau kita dedin. Nasib aya kita enda tebelurut. Kai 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 kai. Jadi kita mansang ngagai leman berita kita ke empat ke sekali tu. Nama leman berita kita ke empat. Nyadi di menua France dedin. Ba menua Paris dedin. Tertinggal bini ba stesen minyak. Pun enti ba menua orang putih den. Kira ke nadai entu penanggul nal. Uji kitai di Sarawak ditu, kitai di Malaysia ditu tetinggal ke bini ba stesen minyak kini, ba stesen bas kini. Huh. Ooh, sigi chapuh iya belaya sigi ukai seminggu ukai dua minggu kada enda sebulan tinduk ba atas sofa ne pia. Uhh. Nya meh utai ke nyadi di menua France ditu, siku lelaki berumur 62 taun udah betelepaun ngagai polis madah ke diri tetinggal ke bini iya. Tang enda nemu ba stesen minyak ni. Pak pemayuh stesen minyak ba rantu jalai, iya enda nemu ba dini indu bini teberayan. Nyadi dalam kes tu aya kitai tu nadai agi tepadah ke nama. Kasih ke tudah iya umur 62 taun ti nyunda tingat ke utai sigi arwah iya laban iya umur 62 taun. Nyadi bini iya enggau anak nya tadi peninga enggau anak indu tadi benung mansang ari Paris nuju ngagai menua Maghribi din iya. Sida tu tadi deka bejalai nengah jalai darat, iya ke deriba sida tiga enggau anak indu iya enggau bini iya sida tu. Bejalai meh sida nya tadi peninga raun deka makai angin ngena kerita. Pejalai sida endang jauh sereta ngetu ba mayuh bengkah stesen minyak. Chukup rindu enti deriba baka tu laban udah kala kelia ba Semenanjung enti bejalai ari Kuala Lumpur nuju ngagai Kuala Terengganu dinu sigi rindu jauh pejalai. Sampai semilan jam nyuka 10 jam tang rindu ngetu-ngetu ba RNR. Ha, nyadi nya meh pengawa sida tu. Enda mukai-mukai peninga urung iya pukul 4:30 pagi. Lebuh ke deriba dia di aya kitai tu baru nemu eh ku iya. Nama tak nadai orang bejaku dalam kerita tu ke ni tu. Alu enda bejaku tinduk kini iya malik ai ke sepiak peninga ba iya umur 62 taun tusah kitai beketu. Palik ngagai Keresi penumpang sepiak peningat. Nai, ku nama nya nadai orang deh. Palik ke belakang ka tu bisi tinduk enggau anak indu belakang dia. Palik ngagai anak ke belakang peningat nadai. Bini nadai temu. Ai, ku iya tekenyit iya peningat. Pukul 4:30 pagi. Aaa dia iya tadi peninga nyu gesah-gesah nyu bendar meriak kerita betanya ba anak iya. Oh endu ku iya. Dini nu indai dia tadi endu nama enda dipeda ku iya. Anak tadi laban ke benung tinduk nyu pepesap mata nama ku tuan apai ku iya. Enda indai nu tu nama enda dipeda uji peda belakang kin. Nadai bah ni indai tadi deh ku iya. Nyu gesah-gesah-gesah sida peninga lebuh ke nemu nama nya bini nya tadi. Teberayan enda nemu ba stisin minyak ni. Pa pemayuh stisin minyak dipansa enda nemu ni bagi. Engka nya bisi sampai lima enam tujuh buah stisin minyak dipansa sida peninga enda nemu ni bagi bini Teberayan. Aaa iya pun betalipaun ngagai polis berandau ngagai polis ku iya alu polis tulung bini ku Teberayan. Sapa nuan tu aya dini nu bini nu Teberayan ku polis menda enda nemu aku tang kami tu udah bejalai lebih 300 kilometer enda nemu aku dini tu. Apo ko pulih enti 300 kilometer lebih ari enam tujuh buah stesen minyak nya. Kada enda 10 stesen minyak deh. Nyu begau sida peninga anak tadi nyu bendar nyabak dui-dui laban indai dah teberayan ambu kita peninga 300 kilometer enti iya deriba ari Kuching. Aaa datai di Sibu iya baru nemu bini teberayan ba layar. Panjai laya nama tu panjai. Aaa enda mukai mukai deh peninga dia deh polis tu tadi aaa minta saup ari kompeni aaa arus talipaun ngena aaa line nama ko dah ngena line tu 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 ko iya aaa lalu dikontak ko nya ni aaa talipaun aaa nombor bini nya tadi dini endo bisi dikesan orang. Lalu ditemu sida meh peninga laban diatu kemaya hari tu teknologi deh ulih ditemu orang. Sagi agi telipon nuan idup, ditemu orang dini nuan pendiau nuan. Haa asal telipon nuan nya idup. Lalu digiga orang meh sida peninga. Bini nya tadi digiga orang lalu ditemu orang ba siti stesen minyak ke dikumbai di Duke Sevres nyin ya. Nyadi lebuh pulih datai ngesah dia deh indai tuai tu tadi bini aya ke teka berumur 62 taun tu tadi benung duduk dugau-dugau nganti diri. Nganti diri disah orang, nganti diri diambi orang. Aaa nyadi nasib polis bisi. Enti laki nya nikal ngambi ke kada ne perang dunya ketiga deh. Laban polis ke bisi nyo malu ga ka bejangkam nyo ka bekeramak bekerantam pangan diri. Tat ka nya meh ati pelaba ka aku. Sigi ditengil-tengil iya meh kaban kitai. Ngaban sida udah nya peninga, polis pengelepaska sida iya mupuk baru sida raun ngagai menua Maghribi din. Dedin meh endur sida nya tadi healing ati. Mai ati ke pedis teberayan apu pama nya 300 kilometer berapa jam nya tinggal duduk besisin minyak dedin nganti diri diselamatka orang. Akai akai nya tadi leman berita kitai keempat. Kita mansang ngagai leman berita kitai ke lima ke sekali tu, leman berita kitai ke penudi, leman berita ke nyadi di Petaling Jaya di Selangor dedin. Cikgu datai ke rumah ngerak nembiak sekula. Nya meh ke dikereja siku cikgu ba Petaling Jaya din ke dikumbai Cikgu Muiz. Haa nama berita kitai cikgu, semua bala cikgu ke kala ngajar ku kelia pia mega aaa iya ke sama ngajar enggau aku kelia laban kampit nyadi guru sandaran kelia. Haa terima kasih. Ngagai kita ke sama dah kala gawa enggau aku, udah ngajar aku mega ke ngujungka aku ulih gawa merindang kita ke sekali tu. Terima kasih ngagai kita cikgu. Nyadi ba pementas siku cikgu benama Cikgu Muiz tu enggau bala nembiak sekula din sanggup iya datai ke rumah nembiak ngerak nembiak ngasuh sida nya nurun besekula. Lebuh datai ba rumah nya peninga dia deh Cikgu Muiz diambat apai indai nembiak nya. Lalu meh cikgu datai meh cikgu din anak ku benung gali da pangking da din. Mansang da pangking da buka ra pintu ga gadai tadi. Apai indai enda ulih ngerak iya, bala aka enda ulih ngerak iya. Cikgu ngerak iya kin mansang kin. Oh dani igat ku iya tu cikgu datai ku iya. Aram nulung sekula cikgu ngambi dia am. Haa cikgu ngaum dia am am ku cikgu. Enda bendar ninduk ke diri enda nemu nama kebuah tang nya meh tadi. Penyakit nembiak kemaya hari tu bangat enggai nurun besekula. Lembau nurun besekula. Enda nemu meh nya utai ke nyadi di Petaling Jaya di Selangor deh peninga. Uhh cikgu ngambi ke sekul gen dini nu ngiga enti kami kelia enti enda nurun sekul. Tusah ha. Ti apai ku nemu kami enda nurun sekula tang enda kala ga pia ngai bula. Ransing nurun sekula kelia. Dini enda girlfriend bisi, kawan bisi. Dini enda ransing. Maya sekula primary ransing nurun. Maya sekula secondary ransing ga nurun. Maya pom enam ransing gi ga nurun. Anang ngagai sekul kita au. Nyadi nya men tadi peninga. Nama berita kitai ke minggu tu semadi ngingat ke tu. Ngingat ke SK Keluak din di Krian di Seratuk di ke delawa kami. Besepiak aja enggau rumah Muluk dia. Enda patut nembiak enda nurun sekul. Ni buah ngena motosikal, ni buah ngena besikal bejalai kaki ja. Pansut ari rumah panjai baru masuk ke kasut. Pansut ari rumah panjai lalu tama gigit sekul. Ba penyemak sekul kita di Krian Seratuk dia iya nya di SK Kelua, Sekolah Kebangsaan di Kelua dia. Terima kasih ngagai kita betemu baru kita dalam awak program nomor berita begulai baru kitai ba dalam awak program ke bukai. Terima kasih. Bye bye. Mupuk ari aku ari studio ke sekali tu. Bye bye. Hahaha.